Sing pasta magari itagat eng betut nebo rani tarik 22 arawetab 11. Nguno notok arawet ko chororiot we. Ak noto makotya. Makotya ruta kutit. Pastor Chemakar kou eng bitet ameche kiname saet tesitaityo iwirwa aumaum kole ng'alechu kole kokoit asi itestai eng tetutiet. Akere biikab television tomo kobwa biik chok chebo Kalenjin otokotin ko kokwetab Jeison ak Chemakar king'olole rani biten yo kole kikimwa kimi kokwoutiet nebo chito kokwo koinyi meche somwowo kito neu Pastor Chemakar mwaitawech. Kongoi kastoikyok boroindo nemie nekacham kamuktaindet kokeny sikobit ketebe seremusiekyik. Ongesa anyun sikekur inendet koteb kobotech. Amu boroin nimie kamuktaindet nyo kitorori kaineng'ung. Nyoljinin torornatet ak kimnatet koikeny ak koikeny. Kongoi amu tokomi kabuset koboto serunekyok akot takimuchi ketebchi koboto meng'atosiekkyok koboto biikab oretnyo ak biikab kokwenyo ak biikab konyo sikobit keepchi tuget neng'ololi komwoin kamang'unet ibinwekyok. Ara ng'ololchi mugulelwekyok eng tugoni makokasak sikobit kosobcho sobonwekyok amu Jesu ne kotyokindenyo. Amen. Amen. Kongoi daktari, testai. Kongoi itakat missing Pastor. So Pastor Chemakar kokebunu yekoi eng tetutioni kong'etegei eng arawetab 6 ako yoin nekinomi kebendi Facebook ak kemite TV kora eng tetutiet nebo kokwetab Chemakar ak Jeison. Ko yekokeitu ko kikicheng'e indet, kikicheng'e chito muren kigen, kikicheng'e lakwa chepkigen chebo muren ole etundoi kong'etegei eng koinywa kotinyokwo kotipkwo eng kikuren anyun choto eng ole wee eng etunatenyi kot koit ekosiek chelen kakoyam kwo koinyinet ipkotoi sobenyi akine. Kito nekicheng'e neo ko kele kicheng'e kigen, kicheng'e werbotie netun nyokosoru kai. Ko ngap ko lakwetab kai nekikisich kikeni kele makoek kigen nito. Ko tun matakoek nitok kele ngikany let. Abere ma mutai kaset weri ipkomut chepkigen inyokosisin koinyi kotun kakesen nito in lakwani tun kwoin kanam musar komakosikwech kigen. Kowalak anyun murenonin kobo koi makekure inendet kigen kele ngoek kwombo kigen asikocheng'wech chito nenyokosoru kai, chito nenyokowole kai, chito nenyokokochin kai kolapkeit, chito nenyokolu kai Pastor. Kakityo amakitestai ketinye nyikisin koinyonet koabet in umamenyu netupcho korgei kobo moo boiyot chumyot eng olimbo Kamakut Benjamin Some arap Sultan weritab maotiot nekibo Koitalel kikure kwan Koisomo kokorwo amut chumyot nyikanet nekit 90 years. Kacham komuny. Komuny amut kelen mutyo eng kaimbo kamama tugul kap Koisomo kilen mutyo kilen mosin akui ngap awole ole amuchi akerto tuguk cheuchoto ale mameche atem mising amu chito neunoto no kikotebi eng ekosiek chekakoit kakoet ko kristianin kora. Inye akane Pastor chekiyoni akobo sobet nenyone yeibata soboni kou kele ole kiteitoi eng meet koter ak chito nemengen amu kikere kele yuto ko yoto iwot kora nekowo kakwautiet nebo sobet nekaikai kosir nito nekimite. Ara koikoi ng'wan kobo chi yekai melen kele kechomdoi chito konda kimwoe ng'alek chechang komokoi chamde chito ching'ung kobate okoikoi kamama kole mite alechini mutyo haiyo eng ng'oliondono kokwet ko makokaika Jehova koswok biikab ko eng ui tugul ole omi. Pastor Chemakar. Unoto akot ane amwoe mutyo ak alen oye ngokaika kamuktaindet biikyok kemwa ile kicham komwoe biikyok kole tangema kema kou arawa nemeya kolel. Kingen kele kitinye kamang'unet notok ko mutyo konyo. Kongoi missing Pastor, imuchi iname yotok asi itaitaiwech kole kole kechopte tatya imwowech kito nekiyoe eng yeptai yu rani amu kokakure tetutioni from muren to kwombo kigen anan kwombo chepkigen ale kakowalak chichi mako muren newendi luget. Kakonyokotebi kosisinok eng koinyinet sikotech konyi korib. Ara nam eng yoto pastor. Daktari, kongoi amu metitab ng'alalet age koinde koinde tamindetab Jehova kora. Amu kongile kong'ete kigen anan ko chepkigen akoi kwombo anan kobut kigen. Ko koima kiyoto kitikin. Akoi atebe biik chekamach kochang'a. Ko kwanyoru koko nekotoreton amoche sita keng'alale betut age sita amwowon komie. Alechi katepto ano singotunis kapchi kotup kosich lakwet kekure kwombo kigen. Kekure kwombo anum. Ngo ka kwombo Kiprandit. Lakini eng kamet komakikure kamap Kiprandit. Kekure Obut. Ko kabetwo ale kalya kolecho gogo nitoni ko salaniat amu ngitun chepyosoni ak kwonyik akitun kwondo kikochin salaniandani kotomo kesich lakwet kekure Obut Kiprandit. Ko kokaking'or ak kesochi kele moe sikosich akui moe sikosich Kobot anum sikekure Kobot Kiprandit kotomo kemanach ak kotomo kobit kiy age tugul. Ko amu maunatet nebo kigenit kinye kigeni ak keswot nekikeni. Nyekekure kwan kwombo amu kigeni kot kesich. Kekure kwombo. Lakini kashe kekochi Kobot kotomo akot kemanach. Ko nginye ikwalifani kwan kokakesich. Ko nguno ikere ile kiletu achek ishokobendi ichek akosich eng kayanet. Iribe nye ipkoib borto sikemwaitaenen kele ikwani amu koyeku kwan nekoisich iman. Lakini eng ine ishokosichei eng kayanet. Ikere ile iarori eng maonatet indoi chepyosok eng maonatet kosire chelolo. Daktari. Iman pastor ak itiny kompyuta ng'ung kole sikuwa kalapkeit ngap kose komach komerumben kole. Okay. Nguno mama nenyune nekisicho ko kingitun kekure Obot chebunu Moi eng kainet. Kole kemwaite amasip kekure ngakitun ekosiek alak nyekure kwombo chebunu Moi baba nenyunet ko kisikoi sikekure komu kakesich chebunu Moi. Correct. Ko nin ko kikikochin kimulchin kikimulchin kikikure king'usune yotoni isip kiakwai moenyi ak kikochi lakwet netomo kesich kikochi lakwet kekure anum kele bo sere kele bot karonei ako nginyabilen iker kabot karonei komami lakwet nekekure karonei ibiker kabo sere komami lakwet nekekure sere. Ko kakisip kikochi chichi kemimichin kayanet kainetab lakwet kototun kipkesiche lakwanatak kokisip kikochi korok kokisip kikochi korok bo kwong'ut maunotonoton pasta kaing'ong'utiet akowalak nin koek Kobot netomo anai akot nguno etymology nebo ng'oliot Kobot ale en biik chebo linguistics otoretech kele kalia Kobot Obot ninis ko clear kele kwombo kele kwanitab Kobo Kipanum. Ko notas nekokeima akine akoi kolecho gogo kong'orset ako tanye keng'olole yoto amun kinyekema nguno chep ko chep kotie ako tap kora kotokotiep amu bunu Coptic kora Saidic Egyptian language. Ko sinye kimutu linguist sitanye keng'alale yoto betut age. Fantastic. Testai Pastor Chemagat. Ko kangonyo inget ile kakitoune kora kwonyi amu kokeketu kong'ete betusiekab mining'otet akoi betusiekab tumwekab lagok akoi koit betusiekab tumwekab kamuratanet ak ng'etunotet ako kokebwa in kot koikoito ak katunisiet. Ko kit daktari nebo komonut eng sobetab chi age tugul yekinkokakobit nyat kokata ng'alal amut eng tuiyot nekokitinye keng'olole atindiotab boiyonyo nemana chito nyomwowok betut age. Ko kingesich boiyonyo Kipng'etich Arap Leting Ko kitun betusiek chekiyokisioti kole ong'et akere korobon rop nekiberberit kole kale nyebokere akere korong'ugei beek. Kale akomi kiy neu kurbet nebirei koyome ng'weny tugul kobire chu korong'ugei sikoigei kinyene ngap kerong ngoli ko ngap kindo phosphate chumbechu koroito nekindo kole siketortat korong'yi suswek komi nebire neu kurbet kole sikoyam ng'weny tugul. Kale kotun atebe boyo nekitun ko kiwo amu boyo nekikikur kewa kapchesimeny. Ko nekikikur kewa nekinye bo tai amu kikewa inotok kicham kelen ing'om iku kewa ko kitun kotoret Nandi kobargei ak Masai amu kibargei ak Masai kot kele moche kichomyegei. Kotun kole Masai sikichomyegei kemoche tuguk somok. Kimoche lalet nenyitat kimitek ak kemoche kweyot nesabul en komoswek tuwai ak kemoche tuga aeng eito nelel kot kolel ng'atatiat ak eito netui kot kolel kotui ng'atatiat. Kotun kirwoch ipkotemene kotun konyo ng'eta nekiyoki tuga nekikure kewa. Nyo kole ndokochomwo ane takanyomwowok tuguk chekiyoe kotun komwoe as komuch as koib Nandi tukyotok ipkochomyegei ak Masai. Mong'ololen nguno ale kinet tuguk chekikimwa. Ko boyondoni as ko kiakikur kewa nindo kibo keny. Nito bo kapchesimeny. Kotun ip kolech boyot akui kolech kingietu ak kikil ko ne nekiker ak ne nekikas. Tatyo mi ne barak, mi ng'o barak. Kolech mi chi kitonyi emoni nebo bichu tugul chu. Konai boyon yon yoto kole kakiun noto akoi tun ip koek akine mautyon kapturkat. Kot ko kingoitu kanisa ko inendet nekipkoibu setanik chenye keondoe kaniset. Ko kingya kolel kolelchi kamuktaindet komoche koon kaniset ipkerat kerotyi Ruiru kokawo koset nyekenomchi tuga pkerat. Kotun komi olindo kosa kole chichi kikale boyot kinye mi barak amu kikiteche oranabo Thika no ko kimokomi kiy agetugul kikibole eunek koik ak kindo borut nekibiren biik eunek kawek termemutik kot ko kakobek termemutik ipkoek korotiot inegei. Konai kole maweksei ing yu akoi kole oye chebo namuni chichi mi barak toreto. Ko kembou noto keser barberet kimi bito age kweri boisiek somok chekikirat eng yundo chekitokomi kesi. Bas koleji kakilya keser barbarek kelechi kityochin kipkomi mutai koskoleng kaketyach. Kokerkeit ak chikibo Joseph chikibo Tembeka nikilechin konai kole mi kamuktaindet kowekas. Ko kamoche ataune yoto ale eng sobetab chi age tugul komi tebutiet netebe kolen ang'o. Ko kit neimegei chito kong'ete kokisich akoi kwendi keringet ko tebutiet agenge, who am I? Ak eng tebutionoto kotinye tebutik somok. Abunu ano? Ak ae ne eng koroni? Ak tun kakoborok awo ano? Ko kiyoto neimech akoi rani ko sikobit kesich kiken ini ko kakikuye kewal tebutik kelech ikiken. Ako kibunu yu kile ako miliwendi ako mi kit neyoe eng yu. Ko nguno ko sobeng'ung tugul konyoru kakuyet ak amune amu inget ile akiken anan ko chepkiken asikobit aik keswot netun iwoktoi sobet amu ngakikisiche ng'okit nebo chiyos kesiktech ng'okit nebo chiyos ak kesiktech sobondo nemei ko ng'yakome kiken ini keyai koek keswot nelel nyokowalak anyun koek kiken nekikisike Adam ako kanyokome sikesike kikenit ake kirkit nekikimusta kenyoru amune sikesoptosi. Ko yoto kamoche keng'alale eng rani. Unoto daktari. Kongoi mising pasta. Abwati kole kemwa akobo ng'oliotab kewa. Kele king'om kewa ko takebwon eng tetutiet nenyekeng'olole kewa, nyekeng'olole mong'o, nyekeng'olole bichuto tugul chu king'omen chu. Ako nekile Arab kuna, biik cheking'omen chekikimondoe eng ng'omnotet eng ekosiek chekikomanda. Ko ngeweke yutok yu amu sisinetab kapchi Ko kito kosubkei ak ole koimwoundech tumdo ole kobitunda tumdo koimwoe chilechi tumdo nenyonet keyoe eng ekosiek 4. Nebo Israel keyoe eng kembout agenge. Ako ngeyoe nebo Israel nebo Jews komewendi tumdo nebo katunisiet ngot kometinye tait nemi mwaita nelolei. Amun ngiwe ak maa nekakomeng taing'ung ko keipchi kito nekikure keipchi kineya tumoto. Kemeche iwe ak tait nelolei eng tumdo nin nimbo bichundo. Ko ninyone nemakiyoe ekonet agenge, kiyoe ekosiek 4. Ko kimi sababu sikeyai ekosiek 4, kakimin chichi. Kemin kabisa kotep chichi mie amun kimeche kotebi ak chichi. Kot ko mutai nginyokochutu koinyinet konyone kongen kole kawalake mamitei kokwa murenik kwawendi kawas kokwalile network eng yo kitikin abwoti ale nyone pasta kaker kotyeme konyo Pastor Chemakar kaker ak biik chomite online ngotokoso nguno okono thumbs up ngotokoso nguno okono thumbs up asianai kaker ak biik tugul chek cheborio Tobet Kemei Koske Sing'oe Joel Arabet chek cheboriot Penina Yego Samuel Koske Arap Sultan Sarah Mongo Nyosea Lagat Brok Dennis Koskei, Richie Mutai, Charles Arap Tunen, Kim Evans Mahindi Chepchirchir, Eunice Lele, Kimurgor Limo, Pamwai Chepkulei, Andrew Rono, Cornelius Kirwa, Ken Meto, Kiprop, Daktari Kiprop Ngulimba Lodwo ak Julius Arap Arno koboto Brotich Koskei. Ngotokoso okono thumbs up asianai amu katawo sikobet network kitikin akot nguno kabet Pastor Samuel Arap Chemakar komanoe ale ngu tos chopchingei kowek ak akere biikab TV kotyeme kochobochob eng olo kotyeme kochobochob eng olo ng'alekab television. So mwowon kokakochob ng'alekab TV omwoiwo kora asikenai kito neu network eng betutab rani. Kongoi mising Naftali kaakas ng'olyong'ung kele kalya rani ngu mami television. Akere biikab TV kakobwa yu abwoti ale cheng'e oret konde yu ak television. So mwowo kora ngolon kokakochubok. Wilson Kiptugen Arap Seremi kele imite Texas. Kongoi mising. Pauline Jerop alo jambo jambo kikotin akichek kakowek Pastor Chemakar ngotikoso Pastor itweku ikonon ya signal. Akasin komie. Sakasin. Oh, fantastic. Boaz Arap Tuitoek kale very fantastic daktari ak Pastor Chemakar. Asubi tetutiet kongoi otestai oibwech tetutioni kotugul maegu buch boisioni. Peter Kibet Arap Koech kalam lost. Mutyo mising Kibet, mainyegei akot achek kokakibwa sikitikin kobet network. Abwoti kabet en Pastor kalen asomanun comments chebo biik chekamite yu. Okay. Ak abwoti ale kakikeni TV komwowech ngot kokakochobok eng olin. Pastor, kaking'olole kele yekakochobok chichi kowalak koek kanyokwo tum konyokotunis. Taito eng betut nebo 4 nebo katunisietnyo kikochin kainet chepyosoni kwonyi kakitun akot ngatomo kosich lakwa kikochin kainet nameyotok tatya isiran iwe yun amu kami kito nekabo kamanut nekakeng'ong'wech ra kotoretech konam biikab television akichek kora. Kongoi mising kokasech biikab Kalenjin chomi gaa chokerech eng TV ak chokerech eng Facebook Arap Chelulei abakap Jason Kamatelong uranin Pastor Chemakar miten North Carolina eng America kimi kokwetab Jason ak Chemakar ak ketesetai kelen mutyo eng kamama kokibet mama nenyunet netupcho akorgei kobo moo Arap Ter eng olimbo Kamakut boyot Chunyot neko chito nekokitiegei. Pastor Chemakar koinyoru ng'olyo kosubkei ak amune sikekure kwonyi kobo tanum kekure murenoni kwombo betusiek alak nameyoto ak itestai. Kongoi mising. Kongoi daktari. Kongoi amu boroindo kakinyoru kora ak Kass TV. Amache aketyi kitikin amu katomo kangeng'ololi ko katomo koit Kass TV. Ko kakimwa kele kangikure ng'olyot metit nebo ng'olyotab kanesisiet nekabarani kokingamwa kele kakitoune kong'ete kigen anan ko chepkigen akoi kwombo anan kobot kigen. Ko kakowalak kong'ete kigen neko kigen inendet ko kerbesen akoi koek inendet kwombo kigen. Kokatakemwa kele kong'ete kangobit kabutet akoit miach ko kikiyoshechi Adam ak kwondanyi eng mbaretab Eden kelech akono besen ayokwokiken weribetiet nebunu tulondokab kongasis asinyo kowek iyotet amu kangengisir boiyot kotepche chepyosoni kokakirekune tuguk tugul chekitindoi akengisir kot kotetun kesich muren nyokoloksechi murenoni muiywekab biik ak tuguk tugul ak taok ak kotoi kolachkei chepyoset tuguk chekimotokolochi. Kounoto kokiyosiechi kipsengwet. Ko nguno ingituni lakwani kot ko kakoit betut nebo netai ak nebo oeng chekakiyae koi ak betut nebo somok ak ang'wan ipkeae kot age. Ko yoto inyorune kainet koik kobot. Kobot Ipsiarga, kobot Agui. Kikochin kainet kotomo kesich lakwani ako king'ore. Ko noto amune makikure kamat anan kametab. Lakini muren keng'ore kot kotun ing ya komanach akotebe kot. Ko ing yekakotum kekurenen boiyot kwombo. Amu ni kokashe kong'or, isyo kashe koek kamet eng kayanet ako amu tomo kesich komakikure kamet, kekure kobot. Akoi tun kesich koek kamet ak yeku anyun kwombo akinye. Ko ng'olionoto nekanyorchi gogo ko yekamwa. Ko kamoche as keketung yutok kele kong yekakotunis weri ko kakata imwa daktari ile eng Israel komoche koter kitikin ko kamoche asoman nekibwote ng'otutik kurget 25. Kole ngotunis chi 24 koiten 5 nekibwote ng'otutik 24 koiten 5 ko ngotunis chi komat kwa luget anan kim eng boit age tugul. Ngotebi eng gaa kenyit agenge ako baibaigei ako sotiondenyi nekakotun. Ko sikeyai kunito konyo ko amu mi luget tai yu nemoche keyai. Amune? Amu kimoche kokosyin akotebi bichu kot kokuyogei. Amu kikibaen eng kubestab kamet age, kebaen eng kubestab chepyoset age. Ako kakimwa kele tinye chitugul askenet eng muguleldonyi netebe chito kole ang'o. Ako sikele ang'o ko kiabunu ano, aoe ne eng yu, ak yeibata yu awo ano. Ko tebutyonoto neimegei chitugul tai koik kimugulmet. Meimi tany noketi akosikoni. Lakini chito ko imegei ng'oliondonoto. Ko ngenyekituiyo bichu koek kit agenge. Komoche kekutkut maat eng lakwani bunu koit asikemusta kirkit kot age amu kiakoos moek kirkitab kai. Kong'et akine weri ko ngokimi miat kai kemusta lakwani koibune maat kot komosin. Ko nikere konyokoek chepyosoni neribe maatab Kapkoros. Nekanyekewal sikiroinet koek anyun kai ak keib maat nekinye nekikisomune Kapkoros asinyokobit kokutkut akorib chepyosoni maatab kai. Ishe kekur ak keng'or kekure kamet. Pastor chemakat ketyigei kitikin mie kamach kochibit ing yo ko kele keng'ololi akobo weri ile une nekit 30 seconds chebo let yo kole kamach kochibit network neng'ung'et ketyigei kitikin asiwe continuous kosubkei ak kounoto. Kongoi mising Pastor. Kongoi. Ko kamwa ale amu kicheng'e kiken ako kikoit miat komoche kesopsopchi kenai kele ingot kotinye ng'oki weri ko ngotun lakwa nebo kot age sikeib maatab koit nyokoek chepyosoni nekanyokorib maatab kai ako kabun oret age ko ngot komi miat akine eng kain konyo weri koibu maatab kirkit nebo manyor chubisietab kai ng'okistab kai. Ko sikobit koek kirkit nekibendi ko ma kirkit neosu moek ako kirkit neiye moek chesoptos amu matinye ng'okistab kai. Kometuni weri tibikab kai amu ame ng'oki tugul kotorei akoi kwo kot age sikoek cheptab oret age newendi oret age. Konyo lakwani nyokorib maatab Kapkoros nikimat kinye kikiibu eng olin ak kanye keyai baornatet kokeny. Ak kamuktaindet Jehova noto amune kikakisoman eng kitabutab Malaki. Amoche aket yoto siketestai kurget 2. Kokalen yoto kong'ete koitetab 13 kole amune simakotokokse kokochinoikwok ak sautikwok. Kole amu kiabaoriat eng kwenung'wong inye ako sotiatab mining'ateng'ung nekiberber nga ki inendet ko chamaneng'ung ako ki osotiotab kayamiseng'ung. Amune koitetab 15. Tos kimayai inendet koik agenge nga kitinye tamirmiriet neking'et. Amune sikoik agenge amu kichenge iyotet neiywei kamuktaindet. Orib anyun tamirmirikwok simeberber chi age tugul osotiotab mining'atenyi amu aweche besiet mwoe kamuktaindet Jehova. Ko daktari kakikuye kele askenet nebo sobetab chito neikochin koterit ak tyony age tugul ko kiiteben kabwatutikuk ile ang'o. Akoimin kiyoto kot kotun inyoru kalyet eng orititab chamaneng'ung. Amu uyo mi kebeberta nebo sobondong'ung nekikitilda akoi koingian ak inyokotebe nguno kebeberta nenekitenen amu kale bukoit kakinem karastab weri keae kwonyik. Makinemune kowekab kambaut sinyokotebenen. Amakinemune kowekab keldebesiet sinyityech. Ako kakinemune yenekit muguleldong'ung. Yenekit eung'ung siisu sikoek chamanet akole bukoit kounotok anyun okochi kenyit agenge. Sikoyochigei karasta yekibunu. Akecham akenekite akonekite yemi muguleldong'ung. Amun ndaki kamuktaindet ngotko kabwatutikab chechang ko kikilen konyo nyokootis eng gaa. Ko kikalya makonin Jehova toroktet. Fort kabisa noo sinyokomuch kotemteny kasit. Kalya sikekonin korot nenyokonyinditi. Kalya sikekonin korot netangus akochawis kutit. Amu imuchi nyokobut simoloik kakuket akokonin inetkei kaming'inetabkei ak inetkei muitai akotoretin kot komong seberik chekibo ng'etandit kowong tumdo nekikitoune eun akoi kobekyi kapkiyai ilong'u kelechin as tokomi tumdo age amu icheng'e ile who am I ko your identity ko akoi nyokokonin kimnatet nebo inai muguleldong'ung osotiong'ung ak ole inoe mising ko tebi tuwai ma eng kimnatetab simoloik ako mising betusiekab nyalulnatenyi. Singipkobeku kenyit agenge ko kainyoru arawek 12 chebo inetegei betusiekab nyalulnatenyi. Asingotimuch itoret nenyoluli yeku muren konyi. Kongoi mising pastor. Ingen kwong'utiet agenge neto agere eng katunishienyo ko kimaketinye kiy nekikure dating neu netinye chumbek chuekosiek nelen kotebi ak lakwa nebo kapchi onaigei kenyisiek ata 5 anan ko 10 konyone ruon koing'ung akoi tun nyeitun. Kingap kokot kotun chi lakwa nekomakongen nenyokotokoyie kityo ngokelechin neng'ung'et nekakiilun ara koba anyun iposisin koing'wong kemetochi ekosiek kai kenyit agenge kele keng'et anyun iwe ip kasare betusiechu 4 korok kewal lakwani mako cheptab koin koek cheptab koing'ung. Taityo iib kasarta inet akobo atebetab koing'wong ako kikemwoe komie pasta ile ngomi tumwechu chepkatunisiet ko korkobyukoi nebo lakwani nekemetochin konet. Mami yuto boyob yukoi, mami kwanitab weri, mi kamet nebo weri. Amu cheptab oret age akine. Kito nekaek maajabu ko kang'et cheptab oret age nekikonyo koi inyokong'at cheptab oret age nekoit koi. Asinyokonet kolechi kingonyo koi sinye ko kinyotebi kole kinyotebi kole kinyotebi kole bichu kotepche kolen bichu kokolkolen bichu kotoloen bichu korubo bichu kolion. Kiarib kwan nguni lakwaninyu akine ko kiaker kouni meche kou kwan nguno ole iriptoi kouni konet kametab weri lakwani kakimutun koin Kotko mutai ngometoi kolen ara anyoni ribanum akobo tanum amu kakikochi kainet kele kakimetoiwok anyun kong'wong obaosisin sobet. Kemetochin chito neutat. Kimetochin chito nekonye kiborchi kito neu kai konyo koborchi korok sandana simutai nyokonet kamet korkobyukoi. Pasta mi kit agenge eng yu nemeche keweke let kinetegei. Kiunen chito neketunis angot kwo sikous kainyi. Kingitun lakwani ako kibunono ng'alechu kelen kapkobir chito kwondo nememuche. Testai. Kingitun lakwani komelen ketuni lakwani winjin kituni bororiet. Kibo oret lakwani. Kounoto noto amune kikiyoe baornatet kong'ete kebendi koito komi mestowot akomi cheplakwet. Mi motiryot nebo chepyosok akomiten motiryot nebo murenik akomi boiyot tum akomi biik tugul. Ak kebendi kisasati kururoik keyotitoi ak keyoe tuguchu tugul chu. Ako nguno ngeba kora komi mama akomi senge. Akot ngekonyochu ak tuguk tugul kole kokonu ngap kokon keba kele kakiba kamama teta age kakile kakilya ko kibo kokwoni tugul. Ako ngonyone kai kokakoib tuguk chekaibu koinywa asinyekitu kilokyi chebo kai. Kounoton kobit koimutiet age tugul koni kilechinin onemu sumek ngotomuchi akwei. Ako nesirei ko mutai kokakelechi lakwani muite ak kelechi werin akinye ieku chi neitinye rirge. Noto amune kakikonin kenyit agenge otebi tuwai nomoche ataune yoto sonyo yu. Ko yutok yep kokorom mising ko kikata kemwa kele mi betusiek chebo lomotit kikata imwa yoto komie. Amu kakimwa kora kele katunisiet ko maonotet. Amu koshe kekure chepyosoni kobot anum, kobot kigen, kobot brandit, kotokong'et ibinda. Akong'et kunoto akoi tun komanach sip kesich kong yekakotum ieku kwamba anum akoi kamet akine lakini kisho koi kobot eng kayanet. Kongitun kitune betusiek oeng koi. Tatya nyepkesomchi kot age neking'etyin ole pkeyoe katunisiet nebo oeng ningiwang'une betusiek chun alak oeng. Ko kerkeit ak yekakikesu baornatet eng yu nebo tumdo nekakiyae koima nekakimut terion nito bo maiyek eng yu akomi kaimaut komi matab kapkoros ak tumdo nekapkeyae korosyo eng nyumba mabwai. Ko koikanya kemut olin ko kerkeindo nebo tun kait kipsengwet nyokomurere komut mureret nenyi kokakowong tumdo nebo oli ipkeyae tumdo ekonisiek oeng emet age yetun ipkiwong tumdo nin nekamwa kitabutab Ng'omutiet 19 koite 6 kole boiboen ichek chekekure igortab katunisietab arwet. Ko katunisionoto bo arwet ko kerkei ak nikanyepkeae un betusiek oeng kong'eip kobatas nguno kelecho kipas. Amu ot nguno akot kingoe maiyo boisio kenome ak kechokto soret ak ketim kelechi tatya ketumchi komasi kitotochi komasi ak ketotochi cherongo kokakitotochi kong'asis ak cherongo murot nebo tai ak murot nebo katam tatya kele bas kwam anyun kowisan. Kong'yakobata muitaoni ak boisioni ak training ini tugul kelechi omas kowisan. Ako amonoto inegei kongen betusiek chuto bo lomotit akongen betusiek chekakochirkwin. Kong'yakochirkwin moto kesich lakwet koek betusiekab orowekyik. Ko eng betusiek choto bo orowekyik ko yoto yemoche korikyi mureroni ak korib eng betusiekab nyalulnatenyi kosir. Ko ngotimuch ikuye osotiong'ung eng betusiekab nyalulnatenyi, eng betusiek chebirtogei ak koimegei, eng betusiek che ekeny nerekechata tugul ak koimutik ko kikobor sarunet nekakochirkwin amu matakesikingen kong'ete karon akoi koskolen. Ko ngipkomi saisiekab karab kong'ete komurok asis ko saisiek chekikisirisie chekichuptoi tuguk alak tugul kele kobak asis ko kong'ete kokomurok asis akoi koi kororokto. Ko ki saisiek chebo kokile kakobar lem amu kakwo asis komosi. Ko saisiekab sarunet kong'ete karon akoi bet kwen. Koborto luget eng kwenutab iman ak lembech eng kwenutab kamuktaindet ak chesawek. Kounoto ko eng betusiekab nyalulnatenyi ko betusiek cheinetegei chengimuch isoru kwony ak isoru osotiong'ung ak ieku nenekit ngokeny ndityo korirei kotoretin kong'ep kolong koter chomyet nechamenin amu ketoret ak itii ak isal. Noto amune ikere isole murenik boisiekyok amu kaise kesalan lakwani kong'ete komining eng olin akoi yuto konyokitun anyun koikas nguno tamnya bei tapkutunyi karor tebesi asikobit koet acherik chebo aramanyo buch. Yetya kole oribwo boyot korarket ak chepyoset. Kekure tapkur koi kuyetab chesetan nengekur koiten. Kekure tapsiarga tabarno tabwo ko. Kawek chepkorekutyo chepnyokaa kou songol. Taptakaa kot konyol. Kekure nguno kobo timnyolei kobo tokui. Salanik choto cho kobo tibrandik kong'ete binda. Kong'enyo anyun nyakoityu anyun kosal anyun kokakoek chepyosetab kai. Kosal anyun kele komut or eng kotot. Leltaet kou pungat. Samomo eng lekit. Kwonyik chekiratkei kiprang'ik. Ko choto tugul ko salanik chekikisalech kotab lekityo. Ko asikosal weri akotebi kunitoni kotepche kot kotech tilyandit nemakobunu bunyo kotun amu chomyoni akoshindo nekakonetkei bichu konai akine lakwani weri akonai nyalulnatosiekyik tugul akonai amu inendet nekanyokoborchi tuguk tugul amu betut nebo somok kokikimwa kele inendet nenyokoyote kurget, inendet nenyokokerei keniot, inendet neikutkuti maat, inendet nekakochop kitoik, inendet neiborchin tuguk tugul ipkoitoi. Kongyakobatas nguno kokikimwa kele koitas betut yekanyo chepyosetab yukoi nyokotebi kotoret kekwanyi kekur chi nebo ibini nyokwomis ak weri. Ko kang'et nguno nekatanyone koeku kiboitiongai koek inendet nekanyo koek kakiyot koek meiwo boiyotab kai kokikata kesoman kitabutab Luka 12 kole tun itu kipsengwet ak nyokokonech ketebe meset atyo kobois kootech acheket akobaech. Koboru maonatet nito keteb tebutiet as ile ingotonyo kousous weri lakwani ko kiune. Ko amu manenyi bo kokwet bo oret ko kimi chepyosok chekiyosen chekikere atebetab lakwani akokere kai. Koker gogo ak keng'ololchi lakwani kele kalya nguyo kokibirin lagat. Betut age keketyi konyo chepyosok kokemande nyokochungusan ng'alechu ipkolech tebi kole uni weri tebi kole kotyem lakwani tuguk tugul eng yo keker kele angakolkolit chichi angakomwoboto lakwani angotala lakwani angikotyem tuguk tugul chekikimwochi keipchi boisiek. Yo keipchi boisiek kong'ololso boisiek ak biikab bindab weri kelech murechu oro chitab bindang'wong kong'ololchi amu ngomatkokororonitu ng'alekyik kobwa biikab ibinda nyokong'ololchi konginyotuiyo ak biikab ibinda kolechi biikab ibinda aja makiyan etan ng'oliondono koiyai mokiyoe kunotok amamoche kotata kekas ng'oliondono. Ko ngokoromit nguno keribe tun komitien kebir ipkolelit kinde cheptuani. Ko ngot konam kotiek amatokas biikab oret komai kokoromit kokolkolit konam karik bas kolendo murenik kakotemen chitab bindanyo kiwekta kiwekyi boisiek cheosen kole boisiek ara iwe tokobotecho yekamata ikas biikab oreng'ung yamata ikas biikab bindang'ung komakobotech kikochi boisiek konde kut. Konde kut boisiek kechubei ko wikit agenge koteny kikoito lakwanatak kikochi chito age neimuchi nyokorib melen kikelek. Kounotok kiribot katunisiet amu ortinwek cheu choto daktari. Kongoi mising Pastor Chemagar. Mi tebutik ng'isiat chetinye biik eng yu kamameche asoman korok kito neameche atebenen kora ko age nekatinyegei yoto. Ngong'et chito amu meche kemwochi bichuchoket komie kokuiyo kole Ngitinye chito kwondo nekure chebo chepkorekutwo chemnyoka ko nekiitu neo nekisip konyo gaa nekiking'u meting'ung kirekutweng'ung asikobit keburukto sumekchik asituni ningituni nebo oeng komanye kireku kutwet manye ketile sumekab murenoni asikeng'etin keyochi tumdo. Kale kikalecho kong'oing'oi akot kibatamna kitikin kole amu maketinye metit kobo chebonegei bo chepkorekutwo kikuren noto chepkorekutwo. Pasta kakimeche kemwa kitai kora eng yuto amu mie kikuyechi biikcho kele ngotinyo murenoni asius cheboini chepkorekutwoini chepnyokaini akwo ila kile o ngalen mami ng'alek akwo nini ngang'etu akin ak chemining'woni nyuni. Amu kibichu choket kotinye nekikure chepkinyariat akotinye nekikure kerotet. Kong'et chito konam chebo koek chepkinyariat atya konam nemining koek kerotet ne ki agetugul kikochin ak keribei. Ko kiune yutok eng murenoni takoeku chichi muren nelitit ngot ko kakoon chepkorekutwo takowendi alamal koinyi takerotyin tumkai kweri. Akot ndetinye chepyosok 10 ako kikome chepyoset netai kengisirin. Matinye tinye chepyosok alak. Ko ngot ko kikwo chepyoset nin anan ko kikinyar kotkwo komanyone alamal koing'ung ngot kwo ko ngomatinye kot kesore ako ngesore kotaine konyone matiny kole konerech kole ngalen kiakiuso ngalen kinye kokakele nyone alamal akoi konyo. Amu makoi taindo elu kokakosirto chepyoseng'ung netai chepkorekutwo. Ako nguno ngot komatinye kot kechenge chepyoset netinye kot akimanda akeramda oret chechiket asikwo kwenik chechiket kot kolal kot kobit oret ak koitoik chechik kewirta chebo chun ak nyekeyai tuguk tugul kot komeng'is ipkolang'it koyotok tatya kerotyi tumdo koyot anan kokobwone alamal kobwa. Ko ngot komamitei kondong'ung chepnyokaa komakoi toyeku maindoe tum amaindoe luk amu kakeng'isirin amu notok nekiakitununon notok amwoe Jehova kole kiabaoriat eng katunisieng'ung ak chamaneng'ung osotiotab mining'oteng'ung. Ko kole amu kiabaoria amu mat kinye bo kapkoros eng kapsuben ak mabwaita eng korosio. Ko noto amune king'wan kokakosirto chepyoset anan kokakosirto boyong'ung. Ako neikere kora eng chepsekutiet kinye komatin kowo kosiko lagok ata kotun koweksei ako lagok loto tugul chetugul chu kokenu nyokosiebe maik ak tun kobunchin amu mabeku kiwendi kot kolanda emet amu bakai lagochoto akot ndakip kosiche eng sang oli. Kongoi mising Pastor, abwati betut age kotonye keweksei sikeng'alale akobo chepyosok chekikaba chumba amu kimi ng'alek chekikoyookis kounotok no kora ngap keba kot keus lakwa nebo kapchi nekikitunchi kai kot komutai komarta akomanda kwo kabisa nemakowekse konyil age kwo akoi chumba kotun kakwo chumba ko kimite tuguk chekiu kele kakwo chumba komite kito neunoton. Pastor Chemakar, atinye tebutik che kou eng bitet ketinye biik chok chemi kobatech kongoi mising biik chomi kobatech chomite TV ak chomite Facebook Live. Ni ko tetutiet nebo kokwetab Jeiso nikimite ak Pastor Chemokorin ine komi North Carolina eng olimbo America. Biik chekochililek mairiong toboyonomiyo kotoret chebo Georgia ngiboreu kitikin sinonin une ka Georgia ko sinonin kiakas biik chechang kochome kobendi yoto bo Georgia ole une sinonin emonoto. Amite Germany, amite kure in Fed nenekite Hamburg. Nga katinye nyikisin kitikin koru mamenyu boiyot Benjamin Somer arap Sultan arap Tera kainenyin nenaat eng olimbo Kamakut chumyot nenekit kenyisiek 90. Kristianindet nekokomondoi eng kanisetab AIC ako boiyot nekokomondoi eng koinywa. Kelen mutyo nga mama kotugul kelen mosin akui. Ane kou kele aboibochini sobenyi amu chichoto ko kisirto kwondonyi 1984 akotelel korib lagokchik akoi ra korue Pastor. Mama ko kiek challenge nebo kwongut en sobenyin. So biik chomi kobotech ak pastor ko kale mameche acancelen show ini rani amu ng'olyondonot onyoiwon kat biik chomi gaa ole amonyikis missing. Chebet kanyoru Charles Arap Tunen Hosea omi ak biik alak akere kanyoru ng'olyong'ung Chebet chebo senge chebo kibulit ikotwo senge kabisa chebo chepyosok kibulit ina chebo Jeison. Philip Arap Keino Cheliko kele the teachings are truly educative where Nandi culture is concerned. Manandi inegen ni ko kalenjin tugul biik chok chebo kutinyo komugul. Sabule Ilule kale just in time to catch up with despite network problems. Simeon Murray kale these are fantastic. Hii inaturudisha tuwe wakale kamili. Murray Simon from Jerangany Mail Saba. Chepkenyo Lagat kale kongoi mising alen katalen eng tetutiet. Jacqueline Kalamlani kale thank you doctor and pastor. Vincent Arang'eti kale our culture traceability well explained. Good work doctor and pastor. Kobilo Chiri Lagat kakerin Lele Kiboi kakerin Kiptarbei Mwogoi kongoi mising kabiangaindet ngolo ko chepkunyu kakerin akinye kora eng yo Peris asaitete kale chametabgei kokwet kou en bitet. Masi Musia karibu sana. Chepsiror Philip kale thanks for your concern to pass useful information about our rich culture. Paulina akere kakoketkei ak Peris eng yo kongoi mising. Peris ng'omnotet eng boisiekchok kongoi mising. Katebe Peris kole tos kainaik chu kikure lakwet Tapnyobi, Tapsiarga, Tapmutyalei, Tabrandi ko tos takomi anan kimi ole kikikono. Mangen pastor uo kito netom kibesiechi biik chok kelechi kale ngu kikonu kainaichu kotum lakwa kityo anan kimuchi kora kikochi. Baten kule kakaimwa ko kainet nekile Kobot ko kibo ng'orso neking'orchin chichi kwakwait kotiak komokosigis. Ko kainet Tab komi ole kekonundoi tieab Tab kobunu tieab anan cheptab kobo salania nekikochin chi nekikibabai kesom teta. Ngo kikamach kotwe kot konde nenyu amatinye teta awe kapchemaker bosom arang'et teta ale ng'wewe ngo kiokesen nito kwondonyu ako nekit kotebe kot iwe matinye teta nabai kono teta. Ko ngokono arang'et nikesi chepto ngoinyu akure tamokorin kobunchi kapchemaker cheboto. Makoi akure werinyu asarap chemaker. Acha cheptonyu nokoitoi kwo koin kikochi kainan akure Tab Anum kobunchi kain makikoito weritab kain. Ikotin chito nebo Orngwong Barnaba Chepsiror mwalimu ngap keringon en pasta kale uyo makas komie taikit yoto kale bot Chemakar kale pasta Chemakar bot Brandi Tabarne kikalya sikekure kainaichu chakaimwa abwoti kele ka ng'oliot ko tuguk aeng. Netai ko sip kikoin ak keng'ore sobetab kokotia kosigis. Nebo aeng koamu atkinye koetu. Hii sawa tos mi kitabut nekiosir tebe Peter Kibor makitinye kitabut neo ko nito ni okere kechobe nguno amu sionyoru video. Komi chi nemoche kosir kitabut we can collaborate ak pastor ako ikeni pastor yetar kumbaru neyoe kotoi kosiris kikokono promise kunoto. Kongalen kiketin kwe promise tugul pastor kikose biik. Kongoi. Ingele kicham komi sinena kicham kotieni kole matilane promise lakini kwatilane. Wei. Nengung makonu hasara konu kitabut. Nebo pastor ko makilen matilane promise konu hasara nengung konu kitabut. Kongoi mising. Unoto kainaik ko kaimwa daktari. Alvin tinye kainet. Woi, testai. Ya kaimwa ile in kingesi lakwet mising ko chepto. Ko kikibendi baita. Ko kangeba baita kechenge kot netinye salanik chekororon. Kounotok ipkokon teta bichundok atya konyo chepyosetab kaindak nyokobunchi lagok lakwet kainaikab salanik. Kikochi anyun tibichu lakwani chepto kokisich en gaa salanik chebo kurunoikab salanichun bo koik. Ko ngakobata koyuasen kakobata ing katunisioni ko yuto ye kikochin anyun Kobot amu kaking'or. Wege kitikin pastor kemwa ile ngekon tanyi nikobo koin. Mutai konyo chepyoset kainet taune yoto akitestai. Amu kanyoru kit age kanai ale kakatab ini koune une bunu abaitab mabunu tieab bunu abaita kele kikiba abaita kele lakwani kobo abaitab achaune awole abaita nekiowe kapsirore nekiowe kabusiene kekure tabusiene kekure tapnyobi amu kikiba abaita kapnyobi kakipnyobi kabarapnyobi. Aha, kakobit ing yoto kepasta kakobesyo kwemit chekong'etik testai. Ko di age ninyekeng'orei kora kiken kokaking'or kele masip ko lakwani kotebe kot kosich agui. Kosich nguno so ko kainaik chu tugul kokikochi nguno kosich seurei kosich ng'o. Kokashe kekur koek kametab kai kotomo kotebe kot. Tomo akot komanach ko nginyenyi yekuk kwombo ko kakesich akotun. Ikere ile ishe koeku kamet inendet eng kayanet amu wendi koibe maonatet kinye noto amune katunisio ak kit age tugul ko kibortoi tai ole bendi. Ako amune sikinetikei ng'alechu konyo ko kakonyalil katunisiet akonyalil meng'atosiek. Kakitunisie nguno akebelin korin kolelach akebut korin kolelach ko amu kakibet kakuiyetab katunisiet. Kikowek katunisiet koek chomyet inegei matokoek logoiwek chemiachen. Ko nikere kemwa daktari ile kimonyikis akot bikyok mising chomyet. Tai komi foundation nekingen kele nomegei koi ak kai kimuchi kekosyin kot kechomyo. Lakini nguno ngap komi chomyet nebo ng'ututet nebo matab tiang'inik nelolei ako mami foundation. Amu manai netai korok komonomegei the genomics, the genetic code nebo kai akoi kobit meosiek, kobit tuguk ng'isia. Ko ki komonutiet neo mising ko kimoche Jehova katunisiet kobarta logoiwek chemiach. Noto amune sikomwa eng kitabutab Efesoek 5:23 akoi 26 kole ang'olole ung'otiet, ang'olole Kristo ak kaniset. Ng'olole manung'otiot ak osotiot koket ngomiyo kole ang'olole ung'otiet sokwek. Kakuiyenyi ko chomyet eng kwenutab Jehova ak kaniset. Kounotok katunisienyo kosikere makomi muitai ko amu kakoutye weri kole ibortoi logoiwek chemiachen chebo kiken netun nyekesorunenech. Ibortoi baunatet netun kakowek kiken nyokonam cheptab orani nekiakobet akowekta eng betut nebo 3 ak nebo 4 ipkeae tumdo olin. Kouno kakimetowech betusiek 2 eng koroni. Betut netai nenyekemong'une tumdo nebo njor ak kemong'chi koima kemong'une kong'otie kolung'oni nebo kenyisiechu kiyotite keboronu eng yu. Asatyo keyai baornatet eng tumdo nguno nebo mabwai. Kotakoit ng'ony ko kiyai kayamiset ak Jehova kelechi toretech sorwech eng yu. As ako nguno ko yakobata choto oeng'u konyekeyoe tumdo nin age kipsengwet kokakiba koin nekakiyosyi nyokomutech kipsengwet ipketebe olindo. Ko ndakingen logoiwek chotok toribe kwondanyu noto amune kakikono kenyit agenge ketebi tuwai. Ako mawendi sioker eng betusiekab nyalulnatenyi ak betusiekyik sanyirir. Ako yutok kakiyai kokonkei weri kong'wanit amu ngotko kikata kesoman eng kitabutab atebetab Lawik 12 ak 15 ko kale ng'wonitu chi age tugul nekatiny betusiekab arawenyi. Ko kakoyan weri kong'wanit asikobit keyai inendet kong'wanit kuye Jesu nekimokongen tengek kokikeyai koik tengek akobo achek sikeyai keku imanda nebo Jehova. Tatya kongemanai lakwet kemonochi lakwet nekiribei keribe chamyet ak keng'ote chamyetab kwan ak kamet asikobit koek lakwani ne konyo koet akoek keswot nakamwoe eng kitabutab Malaki 2:14 ak 15 kole kiayai koek kit agenge asikobit koek keswot. Ko nikere katebi akoi betut nebo 4 sikelechi oam kowisa. Komi stages chekakebun amu mi muitaet akomi kanetisiet akomi talosiet akomi kit age tugul. Ko ngotiribe kwondang'ung ak ing'ololchini ak isole ak iyoe tuguchu tugul chu konyone eng yoto tekisto ak kondit. Ak chamet nekachamin amu kakilechi muren cham osotiong'ung kelechi kwony tegis ak iywei manung'otiong'ung. Ko ngorib chitugul kebebertanyi koeku kot netinye koshinet ak chomiet machekisirtoegei. Kongoi mising pastor, meche kotawanat network neng'et. Maon ale kalya kotariwan network neng'et. Kongoi eng yotok yo kale Justin arap Korir agere pastor sikowek kamach koyai network nenyinet. Kale Justin arap Korir kongoi pastor Jason ojamwa atep kouni amune ngeratchi chi lakwa kobunchi wero agenge eng katunisiet koui besiet, koui kobesio kosir chubo katunisietab kanisa chekibestos ole kiech akoimen. Ne anyun ng'o nemitei ratetab kwony agetugul ang yo kamanda sang kwony nekikirat keyoe ne anyun? Pastor, katewe sibet eng network kobate kanyoru tebutiet eng yu nameche itoretech. Kale weri ango katunisiet nekibo kipkaa ko ngerotchi chito lakwet komabestos kosir chebrani chu kitun eng kanisa chekebesio koimen akoech. Tatyo koteb kole ndawendi kot kong'et lakwani komasta kwo sang kikochang'a Ezekiel emet. Keyoe ne? Maon ale kakebwa daktari asikeutie akot achek akot eng kipkaa ak kanisa ko kakeutie kamanutietab katunisiet, kakeutie kamanutietab kele kiboru logoiwek chemiachen katunisioni akoboru logoiwek chemiachen. Ko kounoto ko kakebwa asikong'et katunisiet keibune katunisiet bitonwekab chumbek ak keutie kele kangituiyo bichu kituiyo koik kit agenge akotesetai kong'ete eng betusiekab mining'otet ak konetisiet ak arureiwek ak kerib lagochu ak kinet kotkote kotunisie. Ko ngotunisie kora ko kakoikei kiy neu yo ibwoti kolen anendet nekotun lakwani manai kole kakitun kobaoriat Jehova akobaoriat orenyi komugul akobaoriat bichu tugul akobaoriat kipsengwet. Kounoto ko ingotunishe weri anan kituni lakwani koborto logoiwek chebo tuguk chetesetai eng kipsengwet ako Jehova na agenge eng biik chemite tumi koboyop tumi ako motiryot ako baoriat kokeny. Kounotok ngot komarib chitugul laindanyi kongen kole mi chesawil nemoche kotoiyo bichu asimabit keswot noto amune kale Jehova asase besiet. Ko kamwa kora kong'alal yukakisomoni eng kitabutab Malaki 2:14 ak 15 kole ki amune sikotuiyo Jehova ko amu kimoche keswot nelel nemokesich kiken nematinye ng'okistab chios amu kimoche kiune saet ak keng'ote saet ak keng'ote chomyetab kwan ak keng'ote chomyetab kamet ak keng'ote chomyet netinye sigichu tuwai. Ko ngekeng'ot kunotok kobet ole bunu chesawil kotinye kong'em kai. Ko noto amune eng betut age tugul ko kikimoche koek weri tisindetab kai akoek manung'otiotab kai akoek chepyosoni akine neribe kapkorosut nebo saet kotugul ak kotugul ak kotugul amu yutok yemito miretab Jehova. Ko ole kabitune daktari kabutet ngaker ale une kakaiwe ko kamwa ale kabit kabutet yemakomitei kapkorosut nebo saet eng kot age tugul. Ako yekakibwat kora ikuyo keker eng yoto ile ki maketab Jehova koek betut netai, betut nebo aeng, betut nebo somok, betut nebo ang'wan akotestai sauti choto kotugul. Ko nguno achek kuyo eng yekakoborok kitunkei kobit kaimutiet amu mabit kikata keng'olole karabore betut age ko eng kwony ko ine kokotoi sobet eng yu. Ikero ya kibirtogei sona ketyenjin kelen masimong'u tetel nikinye. Ko nguno kokere lakwet tuguk chekikiyochi. Keipchin maua, keipchin ne chekibo chomyot. Kong'et koityi kole hey, kibo kwong'ut anyun. Kole kakichaman neteni kotomo kituno kotam ne tun kakituno. Kower ine kolen on the other end, I can't wait. Yani len lakwet, I can't wait. For real love to come amu kokiyoiwochu kotomo kituno. Kotam ne tun kakituno. Kolen werini kolin I can't wait for this nonsense to be over. Atuni kityo koboroksei bas. Amuny komaran komamong'chi real life. As ako ng'achek kiiti kuwa project. Kele project number 1 ko kitun lakwani and then project number 2 ko abacheng'at tuguk kole lakwet kinyang chomiet kinye kiwono. Kole cho kibo project number 1, ami project number 2. Kawe laget sikwamis lagok. Ko kwong lakwani kole kiwono chomiet kinye. Ko because of that misunderstanding, ko niker kakong'ong'onit chomiet. Ako kakemwa kora ketai logoiwek chemiach ak ketakte bitonwekab chumbek chekibendi kemututokei eng yemi mutai ketoi ak kebelon. Ko kimoketinye kiyoto ako kikeibu atep nekimoko nenyo daktari noto amune. Ngukata iborie sautit ko kostoikyok abwoti ale kit nekomoche amwa noto ko ale kimaketab Jehova kotebi katunisiet kobaibait akoik kapkorosut neibortoi kipsengwet nemining eng ng'wenyu. Akoi tun koit kipsengwet nin kipkechobwech nyekebas keyoswech kot nebo betut nebo ang'wan ak nebo somok nebo ang'wan. Kokakiitas olin ole kipketekwech kiken kole kawe sibatech kot nenyome toiwok ko nyekaoborok kelechok anyun oam anyun kowisan kemeny kipsengwet nemakomi beekab kong amakomi kit age tugul. Noto ng'oliot nekomoche awong ine daktari. Abwoti ale kata ikas yotok ngangen ale kakoimin koroito no. Tokoi muted. Tokoi muted. Aja. Nguta muted. Okay, daktari. Uya kakwelel tugeng'ung makikasin. Tos okase akwek nganget ale inyendet nama akere tokoi muted. Ko eng nwakindo ko kamache amwa ale yes. Tinye Jehova tetutiet ne inegei konyo. Noto amune rani ko kamache keng'alal kelechigei une muguleldong'ung, une tilyanding'ung ak Jehova, une tilyanding'ung ak osotiong'ung. Amu okay. Ko ngototo kokasajo mi radio la ko kamache kityo amwa ale daktari kaiweke? Okay. Mangen ngototo kokaso chomi radio ak chomi TV. Kamache awang'une kityo ng'olyo nekamwa ale kit nekakitorchinigei mising ko kinetkei ketebegei kele amune sikong'ong'onitu tilyandisiekab katunisosiekyok. Ko amu makobaoriat Jehova eng meng'atosiekyok. Amata kikuye amune sikokonech Jehova boroindo nebo kebwa keeku kit agenge. Kounotok ngondoiwech Jehova kongoi. Taikoso daktari? Bas ongesa sikikesu. Kiptayat kamuktaindenyo kitinye ng'alek chekanyikisen chekainetech anga keimech tuguk chekeboisie. Kokisom kele si itoret komasta nebo muswoknotet. Kot kobit oret nekimuchi keame logoi, berur boror ak oret, ikurin kiptayandaniyo sikinde meng'atosiekyok eunekuk. Berur betut age tugul yeimeni akoechei. Tatya koek meng'atosiekyok cheitorori kaineng'ung. Nyo Jehova sieku chametabgei eng kwenunyo, siiste tungwek ak cheptikonisiek. Tebi koboto monung'ot ak osot, tebi koboto boisiek ak chepyosok. Kakinde neranik chewerik ak chetibik eunekuk. Kotam ne manyorunik chemite ketikab kametwakikyok. Berure Jehova nenyo akotin koskoleng'uni. Tugul chekakinetkei siketepte mieindo kalyet en Jeiso nekosopindenyo. Amen. O sorokonyo sikiberurok.